يوم الفصل، ويل يومئذ للمكذبين. Tu bisa manangih awak nyo. Neraka wel lah bagi orang yang pembohong. Jan badomino jo sudah sumbayang Isya, ndak? Lai tadanga dek Apak tu. Al-Quran nan ka dibaco lai. Karena kita ndak tahu berapa sisa usia. Ya kan? Kalau siso isi dompet awak, tahu awak. Urang lamo, urang padusi manyabuik puro. Iyo puro namo no. Iyo, tahu ndak bara isi puro awak? Tahu, tapi bara siso usia kito, ndak ado kito nan tahu doh. Kini kan kito sehat walafiat sadonyo ko.